Shalom shalom bagenzi, ni Lolobi agarutse kuri ya chaîne yiwe. Hama ico tugiye kuraba ni ukungene umuntu ushobora gukorera subscribe uwundi muntu. Uraza ngaha ukarondeza chaîne, ukandika Lolobi, Lolobi ukaca urasherisha, biratwara akanya gato bivanye n'amamega uba uriko ukoresha agifise inguvu ntibiteba. Okay, urabona umaze kugira, urabona ba Lolobi benshi, urabona nk'uyu ni Lolobi, uyu wa mbere, uyu ni Lolobi, n'uyu ni Nelson Lolobi, n'ibindi n'ibindi vyinshi. Aba bose baba ari ba Lolobi. Ubwo rero wewe mu gukora s'abonner uraba urya muntu yagize nte, urya muntu utarakorera cangwa yagusavye abonnement akaba ariwe uca wemezako. Urabona nka jewe chaîne yiwanje niyi Lolobi, ufyonze nkuku uca winjira indani, umaze gushika ino indani uca ubona ama video atandukanye, rero wewe uca ufata ukaraba video imwe mwizi iyo ubona, ukayemezako, ukarindira gato nyene igatangura. Video rero imaze gutangura uca uyiraba nyene ukarindira hagahera nk'umunota umwe bivanye nuko ingana, urabona nka canje ni agacuku k'umunota umwe n'amasegonda 18. Rero mu gihe umuntu utaramugirako abonner, uca ugira nte, mu gihe umuntu utaraba umu abonné wiwe uca ubona ahantu handitse ngaha hanya amaja ngaha hanya haba handitseko s'abonner, uca wisabonesha, hama ugaca ufyonda ahanya hari like, binashobotse ukamugirira partage, ufyonze ngaha baca bakubwira upartage iyi link yiwe y'iyi video kuri WhatsApp cangwa Facebook, aho rero ukaba uhejeje kumukorera neza. Ni nkuko rero muhezagirwe. Uyu wunye ntarakorera abonnement, uyu mugenzi wanje, urafyondako uku ukarindira nyene ikuguruka gato. Ngaha baca bakwereka Nelson s'abonner, ufyonze ngaha direct uba wiyabonesheje iwe, ariko urashobora kugira ane kumanza ukamurabira iyi video yiwe. Umaze kumurabira video yiwe ukabona aho igeze, urashobora kugira ane kuko ufyonda rero ya s'abonner ibiri ngaha, ugaca ubifyonda, baca bakwereka ko wabaye abonné, bagaca bakwereka n'aka ka i, hanyuma haba hariho agakengeri ngaha nako nyene ukagafyondako, ugaca wemeza hano kuri plus kugira ngo ashireko ikiganiro uzohora baguha notification yo kuri YouTube, ugafyondako urabona bagaca baguha notification imwe, hama ugaca uja ngaha hano hari chaîne Oxygène, nawe uca ufyonda aho hari chaîne uku, hama ubishoboye ukamugira ama partage ku bandi bantu.